Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allar nam loi cúru goillám. Añár Ruáingga baf báiyain ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore ar de decór baáre asó, aikká uore IDP rifuji kemp ot asó ar Bangladecór rifuji kemp ot asó, hár boro murubbi ókkolore, hár zombici zombici añár bocé boro asé de murubbi ókkolore añár torfóttu salam. Ar gura báiboin ókkol beggúnolla dua. Añár nam Nurul Amin. Añí onorár muntu aiccí kessú onorá hoiyúm buli. Añí ano barbar onorá hoóir, kessú zodi hoiyúm de golti táile añáre maf gorí diba. Ar beggúnolla, añára Ruáingga báiyain beggúnolla dua goríba. Añára Ruáinggar bútore Allah dile moulovi asé, háfes asé, mastor asé, dhaktor asé, injiniyar asé, elómdar asé, elóm nadi asé. Mani Borma hotá, Mok hotá, Urdu hotá, Arobi hotá, Turki hotá, Kerala hotá, Mali hotá, Ingilic hotá, ín hotá beggún zane de manúic asé. Tuangor asé, gorib asé. Allah taala uggúa insanore zedún jinis diyé, beggún añárar bútore asé. Allah dile añára koum uggúa, añárar wotón ekkán, añárar mustakbel ekkán, onorá beggún zano de hotá. Ehón añárattu beggún táiyere añára diyan jinisottu marum ói giyói. Ekkán añára wotónottu marum óiyi, ekkán añára hókottu marum. Wotónottu marum. Te etolla Ruáingga báiyain ókkol, onorá báfo, añára de Bormáttu Bangladecór mazé bout moto age yó aiccí, age yó giyí. Age giyí de ottór mazé añáráre cek goríyere añára zar zar górot ete giyí. Aiccé 214, duito hátta dui etta. Yó UNHCR aiccíl, UNDP aiccíl. Ehón zibá niki aiccí, ibá loi agor ibá loi forók. Ehón zibá añára zaiyum, ibá loi yó agor ibá loi forók. Ehón Bormaye añára zibá niki nize uggúa planning gorér, ibá yó agor ibá loi forók. Ehón Bangladeci zibá niki añára dibolla uggúa planning gorér, ibá yó agor ibá loi forók. Ibá beci strong adde, strong adde, ibá ar dhilla. Za óibo, ibá aiyó ar dhilla óiye de tolla. Eto moto aiccí de ottór mazé añáráre Bormaye zani cúni no goré. Zulum goijjé, maijjé, dóijje, ferecani diyé, yíanolla añára aiccí. Mogor ebar añáráre zani cúni goijjé de, yíanolla aiccí añára. Foóila añára giyí Bangladecór de Bormar agreement or uore. Ebar añára zaiyum, mogor duniyai táa foribó agreement or mazé. UNHCR ar de UNDP serof táile noóibo. UNHCR haré hoó onorá zano né, UNDP haré hoó onorá zano né? UNHCR mani ókkol añára nize aré bad dibo de ítararé hoó de UNHCR. UNDP mani añáráre ek farattú ek farat zaibar cót rasta rasta banai dibo, guda tuda mani ekkini gór duar banai dibo, mocuwara dibo, íbaré hoó de UNDP. Añáráre Bormaye amotto maille, amotto zulum goille, amotto gór duar furat dile, e UNHCR ar de UNDP honó kessú gorí no faribó. Foóila yó 1978 or mazé giyí diya yó, ya 1990 giyí diya yó, UNHCR Bormar mazé accíl, UNDP accíl. Táile ki óito? Táile ki óibo? Sairmangor gáñthir mazé uggúa pablik ottu zodi 1 gónta zodi tíya foille, UNHCR ar de UNDP r maincóttu 5 gónta tíya foitto. Zehetu Bormaye ítara icára no goré, ókkole zai no faitto. Edóno UNHCR ar de UNDP añáráttu no lager, añáráttu lage de United Nation Peacekeeping Force foóila cúrut. Ítarar power ar de ítarar order or uore, Bormar military order or uore de power or uore no. Number one reason yián United Nation Peacekeeping Force, yián number one reason. UNHCR ar de UNDP number one reason no. Ebar añára aiccí de, añára zani cúni goijjí de etolla aiccí de. Ebar añára zaiyum de, añára amotto a no fare fán zaiyum de. Osói agor dóilla zodi añára zaile, ekkán hotá fusár goijjum Bormattú ar de Bangladecóttu. Amotto hoóñtte añára aiccúm de wafes Bangladecót, yíanor thaim ó añáráre do, yíanor date ó añáráre do, kuaré hoiyum. Ebar aiccí de añára zani cúni gorédde etolla, zani cúni añára insáf sai. Ebar zaiyum de añára hókkor uore. United Nation or fous age zaibo, añárar nigerani goríbolla, añárar saibálla, ar añárar Insáf zani sóri giyé de yíanor uore, ar añárar gór, añárar duar, añárar hóti furon, añárar zaga zomin beggún faiyum de yíanor uore zai. Thekor mazé añára no táikkum. Mogor Bormaye ehón plan gorér de, ekkán zobordos siriyes plan gorér. Añárar koumoré hótom goríbolla. Rasta yían zodi Borma zodi yíanoré kamiyab óile añára koum niccó nabud ói zaibou. Yían Bormaye ki gorér de yían hoói faro né báiyain ókkol? Añáráre divide goittó sar. Añáráre dorha dorha goittó sar. Añáráre asté asté ammua ammua kuekra goríyaré añáráre zara zara goríbolla buliyaré ítara kucíc goré. Ebar añára Bangladecór mazé zedún Rohingya báiyain aiccí, beggún añára thíp di. Beggún zaiyum de añára ezzon uddúa eçé no táibo Bangladecót. Ar ettú honó third country t no zaiyum, honó decót no zaiyum, ettú direct górot zaiyum de. Añárar hókor uore, añárar insáfor uore, añárar hóti furonor uore, añárar gór ar zaga zominor uore añára zaiyum de. Thekot honó zaitam no añára. Number 1, United Nations force age diya zaibo de. Number 2, añárar Rohingyar namor uore right diya foribo. Number 3, aikká or IDP camp or age side gorí fela foribo. Baade number 4, añára zaiyum. Añárar górot, adda añárar hóti furonor uore. Iín añára determine goijjá, añára sei sumre gorí felaiyí, yíanor uore. Etolla Rohingya báiyain ókkol, añárar sobse boro hátiyar óilde añárar ettefak, añárar ettehad. Añára goijjún de, sarme tíyaiyún de, sarme báippún de, iín beggúnor ekkán ówa foribó de yían no. Ehón Bormaye 1978-or mazé añáráre niyé kessú no niza. Añára dorfa dorfa hár ekka ekka goliyaré añára duk ókkol faiyí. Bútore faiyí duk, baáre faiyí. 1990 mazé yó Bormaye kessú manúic niyé ar kessú no niza. Ettú kessú bidece bidece giyé goi, ar kessú aijjó foijjonto Bangladecót asé. Etolla Bangladecór government ore añára hoóidde, añáráre beggúnoré diya foribó Bormar mazé. Ezzon uddá raái no faribá. Ar raáile beggún raá foribó tuáñttu. Ar dile yó beggún diya foribó. Añára Bangladece beggún raáile honó añára eçé honó táikkun de no. Añárattú zetodin añára táa foré etodin táikkum, añárattú ekkán mumika bóbiccót zindigi hók rasta asé, yíanoré añárattú zaa foribó. Añárar notija foóñsibar. Ehón Bormaye hoódde Ruáingar iín beggún Bangali, Bangladece hoódde Ruáingar iín beggún Bormar Ruáinga. Edin 27 tarikór mazé Maharashtor Min Aung Hlaing nize hoiyé, iín Bangladecór Bangali ókkol añár decór noó. Bangladece noó fúne né ki yían? Decór Bangladecór hókumote noó hoiló kiyólla Min Aung Hlaingoré? Tui iínoré Bangali kiyólla hoilí? Iínoré Bangali kiyólla hoilí? Añár decór maincóre insult kiyólla goillí tui? Añár decór koum, añár decór Bangali koumoré, e Ruáingaré Bangali hoiyóre kiyólla tui insult goijjós? Yían Bangladece hoiyé né Bormaré? Yá yó añáráre nibo. Edin na 8032 zonor mazé 500 faiyé dé bóle Bormar, ar iín Bangali. Bangladeci yíanor babote aijjó kessú noó hoó. Hoó foribó, iín Bangali noó, iín Bormar Ruáinga. Ebar 10,000 dibó. Éçe yó faibó dé 3000 Bormar, ar iín faibó dé ki? Bangladecór Bangali. Bormar iín Bormar Bangali, iín Bangladecór Bangali. Bangali hoóde Bormar yá goza. Nizar din er táibo din bóle Bangali, Bangladecór, ére Bangladecóttu no zaibo din Bangali. Toi añára ehón nibo Bormaye hodún thekor rahibo, hodún górot dibo, hodúnoré cúnar talama dud bát dibo, hodúnoré zehér dibo talot, hodúnoré asa banaibo, ar hodúnoré asa maribálla banaibo. Bangladecór mazé hodún zaibo, hodún no zaibo, hodún luwai luwai India golibo, hodún Pakistan, Saudi Arab zaibolla kucíc goribo. Ar Bangladecóttu zedún nibo, ín nibo, ar uínoré Bangladecé rahibo, ínoré bidi United Nation ade duniyaré deiyaré. Há, onora zano de hotá. Ar Bangladec, Bormá to thekor mazé rakíyaré, thek ibá de akke goriba dinúa deháiyaré, ítara yó kessú goribo. Mane tejara goríbo de, añára Rohingyare ehón tejara gorédde, Rohingyar loiyaré. Rohingyare foicá hamar de báiyain ókkol. Bangladece foicá hamar, Bormaye foicá hamar, sára duniyaiye añáralla buli aré háne radde gorér, e diyan dece. Ki gorédde añáralla? Hókumote. Oriyar hókumot hoódde Bangali, eriyar hókumot hoódde Rohingya. Ute dinna Miya Online direct Bangali hoilé de, Bangladecor honó uggwá ministar no hoilé de Bangali kiyólla hoiyós yián? Inde Bangali no, inde Bangali hoiyére Bangladecor Bangali insult kiyólla goillí? Yián no hoilé de. Agor dóilla ói no faribó. Kessú okure zaibo, kessú ekule táibo, inde dui dui háibo, unde dui dui háibo, endilla no óibo. Ebar zaile añára beggún zaiyum de, beggún Bormattú lowa foribó, noóile no zaiyum de. Ar keéngorí zaiyum, yián añára zani. Za maçi dhoilla asé. Uggwá cántir sáte, izzotor sáte, duniyar lói uddá mili nizor hókkor uore, Rohingyar nam roza, ar uggwá zodi no, ítara zodi endilla no nizaile, ar uggwá zodi ek kuare 10 lak, í ek kuare golong goi, goli aré zong goi, moron de zinda, Allar átor hotá. E uggwá za. Añára uggwá duwa no, añára 10 lak manúic ei Bangladecor mazé. E 10 lake kessú kucíc goille, nizor wotanolla, nizor koumolla, nizor dinolla, nizor raitolla, nizor maa boinor izzotolla kessú gorí fariyum añára. No faittám kiyólla, añára dui tin zon manúic to no. Ítara Bormaye añára zodi nile Rohingyare, Bangladecor eçe delegation táa foribó, Bormar eçe táa foribó, duniyar eçe táa foribó, United Nation ot táa foribó, ar añára Rohingyattu representative táa foribó. Tebilot sair hañsattu sairgua department táa foribó, toi añára Rohingyar mamala bisar gorí faribó. Ene añára hodda aiccí, fán aiccí, hodda zabon zai no faijjum. Añára januar no, añára háiwan no. Binna nela dibo gor, tuazinna goror modde golaibo en no. Añárar kessú hók bone ebar. Añára janisot ujire tola aiccí, e janisot insafor uore añára ebar zaiyum de, añára insaf añára diya foribó, añárar hók, añárar gor, añárar hótipuron diya foribó. Saf saf hotá. Bangladece zodi añára no raikíle, Borma no raikíle, nadduijjat dhufi mori zaiyum goi, to hókkor uore zaiyum de, añára behókkor uore Bangladecot no táikkum, behókkor uore Bormat no zaiyum. Allah asé añárar moti. Añára UNHCR ar de UNDP-r under ot no zaiyum añára. United Nation Peacekeeping Force or under ot zaiyum de añára. Añára waiccá táikkum. Mogor añára cánti sai. Añára feçar mazé bát no sai. Añára decor mazé beggún asé. Faní hái zindigi goijjum. Gas fata hái zindigi goijjum. Mogor añára cántir zindigi goríbolla United Nation Peacekeeping Force añárar agottú za foribó eçe, añárar niri, añárar cántilla de, añárar peaceful living olla buli. Duniyar mazé zedún manúic asé, beggúnottu right asé duniyar mazé táibolla, tíyaibolla, mogor añárattu right accíl, ehón añárattu right lafalaiye Bormaye. Right yián ki añárattu lowa foribó Bormattú? Mani onno zone loiyaré añára dibo báiyain ókkol. Añárar right ki añárattu lowa foribó? Naki ar zone right loiyaré añára dibo? Duniyar mazé zinda tákon adde, duniyar mazé cóhid ói zongói, honó ín boro jinis no. Hókkor uore moron adde hókkor uore cóhid on. Duniyar mazé tákanottu aró bout bála jinis yián. Añára beggún Bormare, Bormaye añárattú lafalaiye. Añára maa boinore zulum gorí mari félaiye, añára gór duar lafalaiye, añára zaga zomin lafalaiye. Sob kessú loi baade añárar manúic oddókottu beci mari félaiye ítara. Mogor hoggúa añára manúic así, añára báiyain así. Hókkan zan así. Íno dibolla foribó Bormare. Ahéri dom foijjonto, ahéri Ruáingga foijjonto, e añárar right olla, añárar hók olla, añárar maa boinor izzot olla, añárar dec olla, añárar hók olla, añárattu juddo jahad gora foribó, juddo jahad gora foribó, juddo jahad gora foribó, báiyain ókkol. Añárar hók olla, añára juddo jahad goijjum de, honikka no goribo duniyar mazé. Añára januar no, aiccúm zaiyum, aiccúm zaiyum, aiccúm zaiyum, aiccúm zaiyum. Óre yó tin sair barat goribo, ére yó dui barat goribo, añára januar no, añára insán, añára Ruáingga. Añárar hók añára sai. Añárar gór duar añára sai, añárar zaga zomin añára sai, añára genocide goijjé de yián insaf añára sai. Añára zaiyum Bormar mazé. Bormat zaibálla to añára aiccí. Ebar honó decót no zaiyum, Bangladecóttu, séref Bormat zaiyum de. Noóile hók goró zaiyum, noóile revolution gorí zaiyum añára. Añára hók, añára loiyum incállah. Yá zinda táki, yá hókolla mori. Ó Ruáingga báiyain ókkol, onorá beggún húciyar ói zogói. Oinno decór mazé, oinno zonor góror háñcor mazé ar táiballa acá no goijjó. Añára honíkkar gulam no. Añára honíkkar gulam no. Allah taala añáráre insán banaiyé, añáráre yó dec diyé, añáráre yó hók diyé, añáráre yó maa boin diyé, añáráre yó uggwá generation diyé. Añáráttu inoror hók. Allar dinor uore tíyaiyóre, Allar order mozin, Allar Kuranore bukot bazaiyóre, nizor hókolla, nizor generationolla, nizor zobinolla, nizottú hámaha nizor rightolla nizottú fight gora foribó. Honíkka no goríbo yián. Yián añáráttu gora foribó, kiyólla añárar théng gátor mazé goillé añáráttu nela foribó. Ó Ruáingga báiyain ókkol, añára beggún zani de hotá. Bormar mazé bout commander aiyér, bout commander zar. Bout military leader aiyér, military leader zar. Mogor Bormar military kanun aijjó no bodol. Bormar mazé Min Aung Hlaing uggwá no, Min Aung Hlaing 10 asé. Ítara Min Aung Hlaing hoggwá 10-15 boiyóre Bormare soladde. Military kanun. Eçé democracy, democracy hoódde in hone kessú no. Yá commander asé, zibá niki U Win Myint. Allah dile íte gom manúic, ítalla añára dua gorí. Ítalla añára dua gorí, íballa añára dua gorí, íba gom manúic, bála manúic. U Tin Zyo bála manúic accíl. Íba ei zodi añára insáf goré de, hókor uore, insaniyotor uore, añára history uore, añára Ruáingga namor uore zodi goré de, añára íbare support gorí, añára duniyar insáfor uore, insáfor uore añára zaiyum, añára hókor uore, añára zobinor uore, añára rightor uore. Noóile añára no zaiyum. No zaile añára ki goijjum de? Añára hókolla añára juddo jihad goijjum de. Bas yián. Bormare honódin añárare tukura tukura goríbolla añára mouka no diyum. Añárare Bormaye tukura tukura gorí no faribó. Añára beggún Ruáingga. Añára right dile beggúnore diya foribó. Right no dile beggún añára juddo jihad ade revolution goijjum de rightolla. Ki photo sensor? Hone hagos no deháiyum añára. Ki hagos? Ítara hagos lafane añárattu. Añárare foila Tun Koi Cho dil, baade Yai Kepra dil, baade Apu Kepra dil, baade ondila dil, endila dil, beggún añára lafalaiyé. Beggún loiyóre hótom goríyore, añárar gór-dor uddú furak di felaiyóre, añárar uddú mari felaiyóre, añárare hoice jangal loiyóre, añárattu buli aththa aththa magedde. Ki aththa aththa ere? Hono aththa aththa nai. Añára duniyar fóti hókor uore añára zaiyum, noóile añára revolution goijjum. Bas yián. Ó Ruáingga báiyain ókkol, Bormare honódin añára tukura tukura goríbolla mouka no diba, ar lagalagi no goríba, ek hotár mazé, ek rastar mazé, ek monzilot foóñsi faribán. Unity mazé táibolla kucíc goríba báiyain ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.